Chose est conforme aux prescriptions religieuses, au Coran et à la Sunna du prophète, paix et salut sur lui. Yaadin no sunnancey, boroyaŋ no kaŋ na Irkoy tira nda Irkoy diya sunna, nga n'i sombu hari kulu marganta boŋ. Yaadin ga goy kulu kaŋ bora kande, a ga boori, hala da a mana waafaku nda alkitaabu wa sunna ala fahmi salafil umma. Sahaabey fahama boŋ, sunnancey wo si goy nd'a. Zama nda gomni no, borey din no ga iri jina ga, i ga a bangandi iri se mo. Les sunnites ont placé le Coran et la pratique telle que conseillée, telle que reléguée par le prophète, paix et salut sur lui. C'est pourquoi tout ce qu'ils font, ils se conforment au Coran et à la pratique religieuse du prophète, paix et salut sur lui. Les sunnites ne regardent pas à gauche ou à droite pour savoir ce qu'un tel ou un tel fait. Non, les sunnites ne font que ce que la pratique religieuse telle que recommandée par le prophète et paix et salut sur lui, telle que le Coran l'a exigé. Yaadin no kaŋ ma tun nda kuukandiyaŋ, hizbiyey, ngey mo wane wayco no i ga te. Hizbiyey, i ga guna no ga di wo kaŋ boŋ no ni go di. Ngey wo, a waafaku nda alkitaabu wa sunna, ala fahmi salafil umma, wala a mana waafaku nd'a, manti day borey ga yadda ngey ga. Ngey wo jama no i go ga ceeci, nooru no i go ga ceeci. Jama ma margan kaŋ ga kande ngey se nooru. Manti borey ma sunna bay kaŋ i muraado, hizbiyey. Ngey wo jama ma ba, i ma ne ngey go ga kookari, i ma ne ngey wo boro ya-cine no, i ma ne ngey wo ngey no ti kookarantey, hizbiyey hon goyo no. Mais maamaaco no ga ci ngey goyo din neesi alkitaabu wa sunna. I ga neesi no ngey wane alfaga darantey wane raayey boŋ. Par contre, les hizbi ne font que tout le contraire de ce que le Coran et la pratique religieuse telle que prescrite par le prophète, paix et salut sur lui, ont recommandé. Les hizbi n'ont que pour objectif la recherche du monde, la recherche du nombre, la recherche de la richesse. Parce que pour eux, c'est le nombre qui importe. Ils ne cherchent pas à comparer ce que le Coran a dit, ce que le prophète, paix et salut sur lui, a dit. Non, ils cherchent à avoir tout ce que renferme le plaisir mondain pour faire valoir leurs intérêts. Yaadin no hizbiyey talawuniizeyaŋ no, boroyaŋ no kaŋ ga bere-bere, mate kaŋ day daama go nd'a. Boroyaŋ no kaŋ i goro kuleerey gune, da i na goy te kaŋ goro yaddandi, da i na sanni te kaŋ goro yaddandi, wo-din no ngey wo ga te. A ga waafaku nda alkitaabu wa sunna, a si waafaku nda, ngey wo ga wo-din te. Wo-ne hizbiyey goy no, manti sunnancey goy no. Ba i kulu jogol fo, ba i kulu alhaali fo, ma bay kaŋ wo-ne hizbiyey goy no fa. Sunnance wo si talawun, amma hizbiyey, ngey no ga talawun, i ga bere-bere. Les hizbi, ils sont changeants, comme le caméléon. Ils s'adaptent au comportement des gens qu'ils veulent avoir. Donc, ils ne s'adaptent pas ou ils ne regardent pas la conformité de leur pratique et de la pratique religieuse des gens pour les appeler à la vraie pratique religieuse. Non, eux, ils ne s'intéressent qu'à ce que les gens font pour essayer de s'adapter à leur pratique afin de les attirer, afin de les avoir avec eux. Wo-ne se no hizbiyey, boroyaŋ no kaŋ ga fatta bonkoyney ga. Bonkoyni kulu kaŋ i si ba, bonkoyni kulu kaŋ g'i dukurandi, bonkoyni kaŋ si no palaas, bonkoyni kaŋ mana yarda i ga, bonkoyni kaŋ g'i walaakance, i ga fatta, i ga wow, i ga jance, i ga borey day i ma jance, a ga hõ da sunnancey. Sunnancey wo boro hanno ga, boro laala ga, Annabi ne, araŋ ma boŋ dumi i se, fanda day kaŋ manti Irkoy kutiyaŋ ra no. Zama ifo se Adamize kuray betiyaŋo ma ga. Amma hizbiyi wo, bonkoyno ma boriyandiyaŋ kulu kaŋ dumi no a te, mate da a si i bande, mate da a si i partiyo ra, to, ni ga ka gar kaŋ i ga fatta bonkoyno ga, i ga wow, i ga zanga-zanga, i ga borey turandi. Wo-ne hizbiyey goy no. Les hizbi, il faut savoir les reconnaître par le fait que ils protestent et contestent tout homme qui a le pouvoir, tout chef qui n'est pas d'accord avec eux. Ils cherchent à révolter les uns et les autres contre les hommes de pouvoir qui ne sont pas d'accord avec leurs attitudes et leur comportement. C'est le contraire de ce que font les sunnites, parce que Dieu a dit de se soumettre aux hommes de pouvoir, aux dirigeants, qu'ils soient bons ou qu'ils soient mauvais. Zama sunnancey, i si kal Irkoy diya yaamaro boŋ, i si kal Irkoy yaamaro boŋ. Irkoy ne, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Nda Irkoy ne araŋ ma boŋ dumi, war ma Irkoy gana, war ma Irkoy diya gana, wala war ma boŋ dumi Irkoy diya se, yaadin no araŋ misey jine funey. Borey kaŋ Irkoy daŋ araŋ se jine funey, borey wo araŋ ma kookari ga boŋ dumi i se. Borey wo araŋ ma maa i se, fonda day kaŋ manti Irkoy kutiyoŋ no i n'or yaamaru nd'a. Yaadin no, da i n'or yaamar nda Irkoy kutiyoŋ, maayoŋ si no, diiyoŋ si no. Amma wo-din si no, or ma ye ga fatta i ga mo koyne. Araŋ ma boŋ dumi i se nango kaŋ i mana Irkoy kuta. To, wo-ne sunnancey no nga te, amma hizbiyey, ngey wo, i si maa Irkoy yaamaro no-din, i si maa Irkoy diya yaamaro no-din. C'est pourquoi le prophète, paix et salut sur lui, et le Coran recommandent aux sunnites d'obtempérer, d'être dociles, d'être soumis aux hommes de pouvoir, à l'État, aux dirigeants, dans leur comportement, dans leur attitude juste, et même lorsque ils nous recommandent de faire des choses qui ne sont pas conformes à la religion, c'est de les demander à revenir sur la pratique religieuse, sur la vraie et bonne pratique religieuse. C'est cela la recommandation du prophète, paix et salut sur lui. Wo se no, wo kaŋ se no iri go ga vidéo wo te, borey ma si koy di borey jogoley, ga miila borey kulu afo. Zama jogola kaŋ annabi yaamar, doole no boro ma goy nd'a. Ba boro fo si ga goy nda wo-din, doole no boro wo boro ma yaamar, boro ma goy nd'a. Ma si di borey kulu jogol fo, ma koy miila borey goy i kulu afolloŋ. Sunnancey goyey, nga no iri ce. To, sunnancey ma lasaabu, goy kulu kaŋ dumi no kaŋ ga halal, kaŋ ga boori, ngey ti liimaro jina kaŋ ga goy nd'a. Hay kulu kaŋ si boori, kaŋ ti harram no, ngey ti liimaro jina kaŋ ga moora, i ma ne borey moora mo. Sunnancey no. Amma hizbiyey, da day muraado go ga te, i si borey humburandi nda shirku, i si borey humburandi nda bid'a, ngey wo ngey muraado ma te. Les sunnites, comme il l'a dit et il ne cesse de le répéter,